Obusingye abaana b'omwinamuko, abaana b'engoma, banyankore mwena nka buriijo, amaziina n'eiraka omuheereza naabaasa, nyine abakuru nyine abahinda omu igarire Kankwanzi, omushuumuurangoma kandi maama Nkore. Obwahati nimbashemererwa kandi nimbakiira mwena, beitu naija kwitsya abanyankore mwena ahi muri, naija n'endagu ezaaragwirwe aha ihanga ryaitu Nkore, n'amahanga agatwetoreire. Amahanga ago agarimu Tooro, agarimu Buganda, agarimu Bunyoro, agarimu na Rwanda etuhereire. Hariho endagu ezaragwirwe aha mahanga ago kandi endagu ezo twena zikatwirira. Ago amahanga atano oku nagagamba, Ankore, twine Bunyoro, Twine Tooro, twine Buganda hamwe na Rwanda. Endagu egyo ekaragurwa kandi twena yatwirira. Mbwenu egyo endagu ekaragurwa obu ensi zaitu zabire ziriyo nizitahwamu ki? Abakubuuzi. Obu babire bariyo nibataaha omu byanga byaitu baizire kutukubuura kutwaka emicwe n'emitwarize omu nsi zaitu nangwa n'okutunyagaho engoma zaitu. Mbwenu nk'oku nk'oku obuhangwa butwaza Nainga shi amagabe nainga shi engoma zaaba ziriho ziri omu buteeka, oku baabaire bazigyenza, omuntu nainga shi omugabe nainga shi omukama n'ago mahanga goona ogu gaabaire geetoreire, omuntu akaba hakaba hatabaho ekyaza kuba omu ihanga rye akabura kukimanya. Mbwenu ku baaherize kuhurira ehururu barikuruga omunda bariku baaheza kuraguza nainga shi kuruga omu bahangu baabo n'omu baraguzi baabo, baaruga kuteera endagu baamanya, baahurizibwa baaheza kumanya ngu amahanga gaabo gariyo nigataahirwa abakubuuzi. Ago amagabe goona n'abakama abo bakaba ezo engoma zikaba zitaaha nizihwerahwerana. Zikaba ziri engoma zirikwikirizana kandi zirikutwaza kimwe, zirikuhwerahwerana, zirikuhaburana, zirikuyambayambana omuri buri ngyeri. Zikaba zaanywine kandi ziitsire omukago. Ezo engoma z'amahanga ataano. Mbwenu Mukama wa Tooro akaba akwatanisa n'owa Nkore, owa Nkore akwatanisa n'owa Buganda, owa Bunyoro akwatanisa n'abo, nangwa na n'owa Rwanda akora ki? Akwatanisa n'abo. Mbwenu ku baahuriire akagwe karikuza akagwe ako karikubaizira, nainga shi ehururu y'abakubuuza abu turikweta ba magurumeera, abateetonderwa, obu baabaire bariyo nibakutaahirira, ba. Baagira okutiina nk'abantu aboosire nibakozira ki? Nibakunda amahanga gaabo kandi barinzire engoma zaabo, bazirindiire omu buteeka n'emicwe n'emitwarize. Baagira baaronda eky'okukora kyabura. Aba abantu baahandiikirana, baayetana, baagira ngu mbwenu murekye bantu mwe, eki ekiriyo nikiija. Reeba endagu za Nkore ziriyo nizitwerera zirikugira ngu Ankore yaaza kutwarwa abakubuuzi. N'owa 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 Buganda ati naitwe endagu eza kunu nikyo zikukora ki? Zikiriyo ziriyo nizitugambira. Ku baabuuza owa owa Tooro, owa Tooro ati naanye nikyo ndikukora ki? Ndikureeba na n'aba na n'abaraguzi bangye nikyo bariyo nibangambira. Ku ba ku baabuuza owa Rwanda, owa Rwanda nawe tiya tiyabusukana ahari ebyo ebi baabaire nibagamba n'owa Bunyoro. Mbwenu baacwamu baashutama baagira ngu hati tukore ki? Abo aga amagabe goona gaikirizana, gaagira ngu murekye turonde omwanya ogu twakubaasa kushutamaho tukahanuura, tukareeba ekyakubaasa kuhwera ki amahanga gaitu nainga tukabaasa kwekingiriza ki abo abantu abariyo nibatwizira abateetonderwa ba maguru meera abariyo nibaija kutukubuura. Mbwenu baikirizana, baayetana, baikirizana ngu bagyende bataahe Katonga babaase kubuganganira aho okuba Katonga ahu baagiire n'aha mwatano gw'ensi ezi gw'ezi ensi ni zoona itaano okuba obuseeri n'obunyoro obu obuturuka-izooba hariyo Buganda na. Na Bunyoro hariho obuseeri hariyo za Karagwe Katonga neyatana na Karagwe eyatana na Rwanda kandi kunuya eza eyatana na Nkore. Mbwenu bagira ngu murekye tubugangane aha aha ntangatanganizo tubaase kwehanuuza tumanye oku twakubaasa kurinda ki engoma zaitu nangwa n'okurinda abantu baitu obutagwa mu mikono y'abakubuuzi. Mbwenu kukagabwa guri omucwe gwaki? Gw'abagabe baitu ba Nkore. Omugabe ku yaabaire aba naayeyimutsya aine ahu arikuza akaba atagyenda ataine nte. Gukagabwa guri omucwe gwa Nkore. Kandi eihanga ryaitu obutoosha bwona ryeterwa ki? Ente. N'omu bugabe bwaitu oku oku buriba buri. Mbwenu ente ku baaheza kugiita. Omuraguzi ente egyo ekabagwa ekabagwa abambari baki abarugire Rwanda. Omushaija yagibagira akaba naruga Rwanda. Ku yaheza kugiteeka ahansi yagiikarira yagiita bagiihaho oruhu bagyaturira aha nda mbwenu bagira ngu buri omwe aihe omuki ekyeye eki aratware bagibaganisa. Oyabandize kwihaho akaba ari omukama wa Buganda. Niwe yaabandize kwihaho yaagira ati nyabura imwe nyowe ninkunda ki? Amara. Ati eby'omunda byona mutakora ki? Mutakwataho. Yaagira ati niinyenda kutwara amara, nkatwara ebihaha, nkatwara ebine, nkatwara ensigo, ati ebyo eby'omunda niki? Niwe yaabandize kwihaho. Hakurataho owa Bunyoro ati haza nyowe ninkunda orusansa rwaki? Rw'omunda. Ati iwe waatwire ago amara n'ebindi ati orusansa rukore ki? Rundekyere. Owa Bunyoro atwara ki? Orushansha oru orukuba rurimu amasa n'ebindi. Ogwo karugaho hazamu hazaho owa Rwanda. Owa Rwanda agira ati nyowe niinyenda omutwe na ki? Na n'ebigyere. Owa Tooro agira ati naanye nyabura imwe omuri byona mwabitwara. Kwonka eki ndikwendamu niinyenda enyama zaaki? Z'omubiri. Hati ogyo enyama ka yaagira ebishazi ka yaashusha gye, hati ahabw'enki ntarikutwara ezi enyama z'omubiri? Kwonka na n'omutima gukatwarwa owa Rwanda. Omu bya Buganda ebi baatwire, enyama y'omutima tibarakozire ki? Tibaragitwire. Mbwenu omuraguzi atandika abaragurira, atandika na Buganda. Agira ati, Ago amara agu waatwara, atandika aragura aha ihanga eryo. Agira ati, Reeba ago amara agu waatwara, ati omu bunaku obwo, ati ensi yaawe, omu bunaku bw'abateetonderwa, ati ensi yaawe n'abantu baawe tibaritiina kureebya. Ati baryaba abantu b'abanyanda, baryaba abarikukorerera enda, kandi tibaritiina kureebya mukama waabo nangwa na baine baabo ahabw'enda. Ati baraahairwe enda. Nikyo orikureebera n'obunaku obu obu turimu, n'obunaku bw'abateetonderwa. Endagu za Buganda zikaberera. Omuganda n'obu orikuba nootambura nawe, n'obu orikuba nookora nawe omuri buri kimwe, bo nibeebembeza munonga okuhiirwa ebyo ebi barikwenda kukira n'amagara g'omuntu. Okuba kikabaragurwaho, basitamiirwe ki? Endagu. Basitamiirwe amaani g'endagu. Endagu za Buganda zikagumizamu zaaberera. N'obu buri hatiiya kwiha zaaberera, Omukama wa Buganda tarikubaasa kurya amara. Gukaba omuziro gw'omukama waabo kurya ki? Enyama ezo ez'omunda tarikuzikozesa okuba naaba ari nk'arikwekora ki? Omu mara. Mbwenu egyo ekaba endagu ekeerera Buganda. Mbwenu ku baaheza kuragurira Buganda, baataaha Bunyoro. Naabagira nti Omukama wa Bunyoro we akaihaho ekishansha. Endagu baamuragurira barikugira ngu obunaku bw'abateetonderwa nainga shi ba magurumeera, omu bunaku obwo eihanga ryawe n'abantu baawe baryacweka eihanga ritarikutiina mibazi, ritarikutiina kwita bagyenzi baabo barikukozesa ebishaka nainga shi ei turikweta emibazi nainga shi riracweka eihanga ry'oburogi. Egyo endagu ekerera Bunyoro n'obu buri hati n'obw'okuza omu mahanga agandi. N'obu barogire n'obu batarogire, Bunyoro neeyeterwa ki? Kuba ki? Eihanga ry'abarogi. Ekyo nikyo ndiyo nimbagambira nti endagu zikaija zaakora ki? Zaatwerera. Ku baarugire Bunyoro baataaha Rwanda. Naabagira nti omu ayaashazire ente ei baaraguriireho akagaba ari omwambari yaizire n'omukama wa Rwanda. Mbwenu baagiragurira baagira ngu reeba nimureeba aba abantu tibaritiina kusheesha shagama. Riraaba eihanga ry'okusheesha eshagama, okuba tibaratiinire ki? Ku baazire ngu he, Omunyarwanda ati omusyo mugumpeereze ente yaakora ki? Yaagiihaho ebisya. Ekyo kyabaraguraho. Mbwenu naabagira ngu ti Rwanda ekagabwa etwire omutwe. Baagaruka baagiragurira, endagu zaayo nangwa n'obwa hati nabwo zikakora ki? Zikaberera. Endagu zaaragwirwe aha nte ya Nkore egyo. Buzimazima amahanga ago twena gakakora ki? Zikatwerera. Baaragurira aha Rwanda n'omutwe ogu yaatwire baagira ngu riracweka eihanga ry'abanyabwengye. Abashaija n'abakazi b'eihanga eryo omu bunaku bw'abateetonderwa riraba riri eihanga ry'abanyabwengye. Omunyarwanda yaaba aine eki arikukwendaho naakuteekyera omutwe mpaka naakora ki? Naakikwihaho. Naakozesa omutwe munonga kandi emitwe yaabo Ruhanga akagiburesinga obwo obu batwara ki? Obwongo n'abanyabwengye toku tokutensa nabo. Naakubyamirira mpaka eki arikukwenda naakora ki? Naakikwihaho. Baagaruka baagiraguriraho, nooreeba omukama wa Rwanda akagabwa atwire naki? N'ebigyere. Baagiraguriraho nk'eihanga riritambura rikeetooroora amahanga riraaba eihanga ry'okuzengyerera. Rirahika buri hamwe tiriryemerera, baryaba abanyabwengye kwonka baryaba abazengyerezi nainga baratambura munonga. Ekyo nakyo kyabaragurwaho, mbwenu ku baaheza kubaragurira kandi nabo ezo endagu zaabirira, obunaku obu zikabirira. Ebyo byona ebyaragwirwe aha mahanga gaitu byaizire nibihikiirira turikubireeba. Ku baaruga ahari Rwanda baataaha aha Nkore. Nkore baagiraguriraho naabagira nti, Omugabe waitu wa Nkore nyakutwara ente eyaakoreirweho endagu, ku baateera enkyebe zaitu za Nkore baagira ngu baaragura aha rurimi rw'ente egyo barikuragurira Nkore. Baagira ngu eihanga ryaitu riryaba eihanga ry'okusitamira orurimi. Omunyankore Omunyankore buzima yaarya Omunyankore naatiina kitandikaho. Aha, naakireeba nikifa, naakisitama, naayanga kukigamba, naatiina ngu kitakora ki? Kitamurugaho. Ekyo nikyo ky'omunyankore eki ari. Baabaragurira baagira ngu ensi eryabareebya, abantu baryabaryarya, baraareeba ebyabo nibifa, kwonka baryaguma basitamiire ki? Tibarigamba barayesiza ebintu bicwekyerere, baryayesiza kandi nibagira ngu sheeka yasitamire orurimi encwamutwe nizikora ki? Niziraara omu shaabo. Ankore tukasitamira orurimi nk'oku endagu zatukwatsire, omunyankore nakugira ngu niki? Nikitandigaho. Baturagurira ku baruga aha rurimi orwe baragura aha ruhu rw'ente. Baagira ngu kwonka n'ebyo byona n'obu biribaho, n'obu ori Ankole n'obu erimara emyaka etagambirweho kandi etagambire, eri omu mikono y'endeebya, eri omu mikono y'abaryarya, eri omu mikono y'abaibi, kwonka obunaku buryahika Ruhanga ahu aryaturira, Ankole eraagarurwa ki ebyayo. Yaagira ati, Reeba orwo oruhu n'obuhunguzi. Atankore eragaruka ehungurire engoma zaayo, eragaruka ehungurwe obukama bwayo, eragaruka ehungurwe omugisha, ehungurwe omugisha gwayo. Waareeba omunyankore yaaba ari omunyankore gye, nibakorera nibakorera obuhunguzi. Omunyankore naabaasa kugira heeka kikumi z'eitaka oshange ataine motoka aha ruguuto. Nibakorera munonga ki? Obuhunguzi. Bagira eki baatsiga. Bakakwatwa ki? Endagu. Omunyankore naabaasa kuba aine amataka, aine ente kwonka oshange naakiraara omu kifuuha. Naakorera kugira ngu atsige eki yaakora ki? Eiziina, agire eki yaatsiga enyima, agire eki yaatsigira bagyenzi be. Nirwo orwo oruhu ru yaareetsire ente akagaruka akakora ki? Akagarurayo. Baagira ngu eryo eihanga riryakunda ki? Obuhunguzi. Kandi riragaruka obuhunguzi bwaryo. Yaagira ati, Kandi orwo oruhu rwagaruka rwaragura ahari Nkore. Yaabagira, ogwo muraguzi, haza bakaba bari omu baragurwa owa Rwanda, omu baraguzi abo boona tibararagwire ayaaragwire akaba ari owa Rwanda ayaaragwire endagu ezo. Yaabagira ati, Ati oruhu nirwo rubamba engoma. Ati kandi engoma nigo maani g'ensi. Ati engoma nigwo mutima gw'ensi. Ati engoma nibwo busingye bw'ensi. Ati engoma nigwo mugisha gw'ensi. Ati kyabaragura ahari Nkore ngu obunaku bw'abateetonderwa ka buriba engoma nizihinduka nibaruga omu mikono y'abakubuuzi. Ankore eraagarurwe ebyayo. Ankore eraagarurwa engoma yaayo. Ankore eraagarurwa ekitiinisa kyayo. Engoma ya Nkore terihwaho, obusingye bwa Nkore tiburihwaho, n'omugisha gwayo tigukora ki? Tigurikuhwaho. Eraaguma eri Nkore kandi egarukirwe ekitiinisa kyayo kandi egaruke egambwe ki? Eri Nkore! Egarurwe bakama baayo. Mbwenu nibwo bunaku obu Ruhanga nk'oku naabagambira ngu endagu tiziheera obwire tiburya bundi. Nimureeba ezi endagu naitwe oku zitwereire? N'ago magabe goona endagu ku zaaherize kugerera, amagabe ago goona gakatunga engoma. Rwanda Rwanda niyo etaratungire ngoma na na Nkore. Beitu Ankore naitwe ei tukozire ki? Obunaku buhikire ei tuyakora ki? Yaazooka. Yaazooka. Beitu Buganda ekatunga engoma yaayo, Bunyoro obukama bwayo bukagarukaho, Tooro nayo esaaha ezi eine omukama, mbwenu Ankore niyo ebaire ekozire ki? Etsigaire. Beitu naitwe Ruhanga w'endagu, Ruhanga w'omwinamuko, Ruhanga w'abakama, Ruhanga w'abagabe, Ruhanga w'abaigare atugiriire embabazi naitwe owaitu yaakora ki? Yaatwerera nk'oku kyaragwirwe, nk'oku kyagambirwe ngu Ankore ebyayo tibirikora ki? Tibirinyagwa kandi tibiriguma biriibirwe abanyamahanga, biraagarukira ki? Eihanga ryabyo. Mbwenu reeba Ankore egarukiremu kuzaarwa busya. Aha tsigara nimbendeza obusingye kandi ninshaba ngu mukunde eihanga ryaitu. Twekunde nk'Abanyankore, twemanye nk'Abanyankore. Obunaku bw'okuryamira orurimi buhweireyo. Turugye omu ndagu zirekye kuguma zitukwasire tukaguma tugwejegyeire, tukagwejegyera. Endagu ka zikuheza kwerera omuntu, ekyo kikora ki? Kihwa! Mbwenu nimwikirize tugyende n'obunaku kandi twakiire engoma yaitu kandi tugyehimbisizemu kandi tukunde obuhangwa bwaitu kandi tukunde enkore yaitu. Haatsigara nimbendeza obusingye, obusingye.